Dah, pulang dah lu pada. Ngapain lu ngumpul-ngumpul mulu? Nggak tahu apa nyak babe lu nyariin. Orang kok ngelayap mulu. Pulang. Buruan. Gua kagak demen dah. Anak-anak muda yang pada nongkrong mulu. Kesel banget gua. Di luar lagi banyak corona. Ngerti kagak sih? Nuh, lihat nuh tetangga kemarin pada kena. Kagak mau ngelayap mulu pokoknya. Ya, jangan pada nongkrong-nongkrong. Pulang dah. Sehari lu bisa 3 kali nongkrong. Pagi lu di WC, siang lu di jamban, lu malam nongkrong lagi di toilet. 3 kali lu nongkrong. Di rumah emang kagak ada. Kenapa harus keluar? Dah, pulang, pulang. Pulang dah, pulang. Gak demen dah gini dah. Pulang, ya. Dah, di rumah aja.